Yango sugu-sugu na dua halaki tolhas maboda ginai tuhuta Sodom alai hudu li hagbangan di Sodomi silot. Jadi dong di ida silot nasida maibana mano monomo nasida dipatuk mabohina tutano. Dong ini nama uatuli mahamu akatuaku tu bagas ni na poso munaon magbongin mahamu jalabu hamu patmuna sogot pe manogot manogoti tulisi hamu dalan munai alinina nasida ma dangana semabongin di alamanot dohami dongi saya dipagaja-gajai silot manasida jadi tuli manasida sian ibana dibongoti ma bagasna dongi di paulima si panganon nasida di lopa madohot sagu-sagun nasoni igagan jadi mangan nasida aidang dope lau modom nasida nunga di haliangi pangisini huta Sodomi jabui nunga di haliangi pangisini huta Sodom jabui tole dakdana go di nama tua tung tupudo nasida sude sai jauh-jauh nasida madok tu sidot di dia do bawai akan nago tu hosa bonginon togion nasida guak tu hamion asau tadahami nasida dongi guak masilot mandapot to nasida tu balian pitu jala dihisu pitui di pudina dongi ni nama sombakku di hamu ali akadongan unang bayan hamu nasohum idama adong do dua buruku akan naso habu bua dobe uaima hutogio tu kuar hulio tu hamu pen hamu matu nasida lomo nigo hamuna asal unang di baik kamu manangaha tu halakon ay alani do bay na maglingom nasida tu bagasu alai ni na nasida ma pajonok matuson akup ni tidok nasida ma sasada ibana donago mai surat jala senai manguhumi ibana otpe uposi ma bayanon nami tuho asatu nasida jadi diojak nasida ma halak siloti ditahopi ma naing mangaloha pitui jadi disudukun akebawai tangan nasida ma naik silot tu nasida masuk tu jabu jala dihisu ma pitui yang kebawa akan dijolo pitu ni bagasi di papitung sugu-suguan nido tole dakdana di nama godang gabeloja nasida mandada bipitui dungi ni na dua bawai ma madok silot adong do pedison manang ise helam manang anakmu manang bogum manang nasongon diham di hutaon togyon manasida guak sian ingananon ay naing mangari pason tau dohami ala nagawang agung nasida tujolo ni Adonai jala disuk Adonai dohami mangari pason hutai jadi guak masiloti asa makatai dot helanai aka namangogo bogunai ni nama mau guak sian hutaon agi pasonon ni Adonai mau hutaon alai sadi pagelege lakana jadi takut bawai matangan do tangan ni jol mana do tangan ni boguna na duai di bawain pangolanion ni Adonai di bana itogion nasida ma ibana jala di paulon tu balian ni hutai jadi tunggu di balian di nogion nasidai di nama di nasahalak ma palu ama hosam unang bering topak pudim jala unang ngongok ko di sadok gaun tu dolok maho mapogus asa unang ripaso alai ni nasilot ma matok nasida dangana mandoba au di huale tuhaku ida manung sapala jupangan asini wahana posomon magada poko sai pagodang ma asini wahana binahemu tu au lau pangoluhon hosakku alai dang tagbahe nau marua yang gotung tu dolokan ate tung dapot hamakuan niau tung mati au mau ua bering conok do hutan bain hapogusan jala met do ua tusi mau lowas mapogus dang na met do inian asal mangulu hosakon ngini nasu wani mamatok ibana
tayo tu hatau dek pe tatapuku do tuho dang ki pasonoku huta naritmi. Halapu ti mane mapos tu si. Ay dang tagbain nau babain manang dia pai matolas ho tu si. Alani do bain soak hutai di do di kawak halak. Nunga pola bisag mata niari di tanoon dinasa hati silot tu zoar. Dongi di pago Adonai maudan bagerang dot api tu Sodom dot tu Gomora sian Adonai sian Banua Gijang. Jadi di pabalik Tuhan ni makahutai dohot nasalua ti humalia ko di sude pangi sini akahutai dohot suasuanan di tanoi. Dungi mana ili majol mana ido pak puri gawe batu siga ibana. Oleh bawa doang ko si Abraham sogot manugoti tu mopot hajonjonganai di jolo ni Adonai. Dungi dia tak madopak Sodom dok Gomora dok dopak sude tanu na humaliangi jala di ida maktipul timus siat tanoi songon timus ti pamukunan. Dungi lau mangai pason Adonai dia kahuta ni rukai dingok debata masih Abraham di togion masih lot sian paksitongan ni hamaguan lau mangago akahuta na ninganan ni silot na jolo. Dungi nakok masih lot sian zoar lau maringan tu dolok rap dohot berguna na duai ai mabiak do iban hambaringan di zoar kebedingan ni masa daliang ibana dot berguna na duai. Dungi na berguna si hani matok siang giani dunga matua mata caladanga dong bebawa di tanoon nago tu hita songon haso malan dilihat pok tibion tole tapainu pun maanggu tua mata cala tapakaku bibana murum asa tapangulu pinopak sian amata. Jadi di painu pun nasida maanggu tua mana sidai di nasabong ini. Dungi go si hahani di pakakupi amanai dan pamotuan lau murum dohot lau hehe bogunai. Mandogot nai ni nasihani matu sianggiani nunga upakaku pida mangina bongin talehon na dohot sabonginon anggu inuman na asal lau ho mangakupi ibana asa tapangulu pinop. Jadi gabe-gabean bema boguni siloti dua sasian amana sida. Dungi tubuhun si hanima anak sada dibain magwag na muap ibana do opuni halak muap kasih rasa nuaing. Dok siang giani mandubuhun anak sada dibain magwag na ben ami ibana do opuni ala amon kasih rasa nuaing.